Bolong kekera rigenai gane saboneng ase nai thogai Bolong kekera rigenai gane saboneng ase nai thogai Ase keca colongo basawi ani faising nai sik menei Nhà rong nó này tung mani, bolong bising rong tong, này rong nó này tung mani, hút khai chane rong nó, này tung lấy mani bolong bahai tong, coronavirus man jaga je tong, malaria man jaga je tong, hay cái mai mà sẽ ang je tong này, khai gì xin loge. Bolong ke khera, rig nai gane, sabon neng ase nai thogai. Nini kotongi kumotom khunta Nini kotongi kumotom khunta Mabar bai ninang ninang mabar bai ninang ninang mabar bai ninang ninang mabar bai ninang ninang Oh nini ani mati akora Mesangru khazuni sora Oh nini agni mathia kora Mesangru khazuni sora Polong ke khera rig nai gane saboneng ase nai thogai Polong ke khera rig nai gane saboneng ase nai thogai Olong thai boza nini asuk tha thaili phang bolo ki sip sibe Olong thai boza nini asuk tha thaili Bolong kha, di prasar rong nó này tung lên đi samong. Baca mana ya rong naik tunggu ni samung. Bolong besero hujan itu ni rong naik tunggu ni samung. Bahai tong baik ke prasar rong naik tunggu ni. Hai di sini logi. Mesangru khazuni sora Bolong kekera rig nai gane saboneng ase nai thogai Bolong kekera rig nai gane saboneng ase nai thogai Ase keca colongo basawi ani faising nai sik menei Ase keca colongo basawi ani faising nai sik menei Bolong kekera rig nai gane saboneng ase nai thogai Bolong kekera rig nai gane saboneng ase nai thogai Ya kulo desa Tusulong, Gereng, Lunga, Pathor, Haceng, wai bisik sikalai kha, wai bisik dukuman kha, tahu khai su khai kha, sini huk khai sanai, sini tahu bukurok, sini mapha sombolongo tong bayu, corona bubrok silai jaya, malaria bu silai jaya, tabuk bahai ke tong lebe ja kau bolong kutu kosong sing lelen, kakak nutam khai. Kan khai mana kan khai jaga huk khai yang huk ni yang huk nara khige param de de lai soi khai ke bang besar ro kam khai tong baja no ko tong baja le kha por ro khuli khai bisu ro khai ma kha eli de no ma kha Sana ni nung nung lo nung kulo problem de ko.
लकडाउन अब हाइके सालाय तंबाय abon सालाय तंतो ge besak khar busu selagi kai beri kai norok nukhana besak khar kham bisingo beri khar kham khar khana kai kha khana huk khai salai jao theba huk ni mai man mani anap mai tongo bos fakri salai jana bla bos fakri ni salai jao ngai bar ni kono problem kri tabo khunke muya phai layo huk ketal tabo huk mai asai mani jora mai tang mani jora pailia jora theba corona ro ke di kiri lai ni ro bolong singo no hepa no ro go to ma so khobia na kun ki jo nyen na bla kolum ke sala le kri na bla keroi baro kolum ke sakrei bolong bisingo tongle ro corona virus ni free mukto khe tonglayo muya godok chalai tonglayo mui ko thok chalai tonglayo tuisa ni a ko thoro mui chalai tonglayo hambai norong nai tongman bagai chengo bhian nai tu tongnai norok te nai tonggi phaidi ti prasarok bahai tong Tripura busuk sinai tho manai di rangchak ha au sini Tripura busuk sinai tho manai di rangchak ha au sini Tripura busuk sinai manai di rangchak ha au sini Tripura busuk sinai thok manai di Gedal jati mati sabai, oh gedal.